Pourquoi je considère Sanji comme le numéro 2 de l'équipage? Je vais vous expliquer tout ça. Et on sait tous que cette tête de cactus est plus forte que Sanji en combat. Bah ouais les gars, c'est logique aussi, hein. Le mec c'est un combattant. Et dès le début de One Piece, on a toujours eu cet ordre-là, c'est-à-dire que Luffy se tape contre le capitaine, Zoro le bras droit et Sanji le bras gauche. Et même si y a pas trop une grosse différence entre le bras droit et le bras gauche, on sait tous qu'à chaque fois le bras droit est quand même supérieur. Mais la vérité, en termes d'utilité dans l'équipage, je suis désolé les gars, mais on peut plus se passer d'un Zoro que d'un Sanji. Sans Sanji déjà pour bouffer ça va être très compliqué, hein. C'est pas des cordons bleus dans cet équipage, hein. Je sais même pas si Luffy il est capable de faire une omelette. Pour vous dire, je suis tombé sur un extrait où Luffy déjà il galérait à faire la vaisselle. Et quand je vois le niveau que a atteint Sanji alors que le Boog il est tout le temps en cuisine en train de faire des plats, moi je te le dis ça force le respect. Surtout qu'en face Zoro lui il a le temps de s'entraîner. Et ouais hein, parce qu'à part s'entraîner, manger et dormir, le frérot il fait rien du tout sur le bateau sinon. Je vous jure les gars, il est tout le temps en train de roupiller.